Hola, buenas gente. En este vídeo os voy a enseñar. Aquí está el pequeñajo. Os voy a enseñar en una cuerda partida de un arrancador de un grupo cómo deberíamos de repararla. Bueno, pues para empezar vamos a soltar estos 3 tornillos, ¿vale? Bueno, aquí tenemos el mecanismo. ¿Lo veis? Cuando tiras, salen y ya te gira todo. Y cuando sueltas, ya no es independiente. Bueno, no pilléis la jugada, ¿no? Vale. Tenemos el tirador. Me parece que lleva como una tapa. Perfecto. ¿Lo veis? Muy bien. Venga, vamos a empezar por aquí. Fuera. Y fuera. Bueno, las piezas, el fleje metido. ¿Veis cómo lo enrollamos? Hacia este lado. Muy bien. Ahora vemos que el fleje tiene que enganchar así. Por tanto, cargamos un poco el fleje. Tiene que hacer fuerza. Yo creo que por ahí andará. Ahora deberíamos de sacar por el agujerito. El cordón. A ver si somos capaces. Venga, ya estamos. Muy bien. Vamos a colocar el tape. Ya no se sale, entonces igual le he metido mucha cuerda, pero bueno, ya lo veis. Ahora, así no nos molesta. Tenemos que meter
nuestro tope, desde donde vamos a tirar. Vamos a desfichar un poco más. Después de este. Venga, vamos para ahí. Muy bien. Ahora sí, que hacemos el nudo ya, definitivo. Se queda aquí dentro. Y este dentro de este. Desbloqueamos esto y ahora ya lo tenemos completo. Vamos a probar.